sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp, sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı. Qaraqalpaqstannan kelgen el-jurtlarımız qol shalǵan bolsın! Alisher Bayniyazov! Assalawma áleykum, Qırǵızstan! Hámmege raxmet, saw bolıńlar, salamat bolıńlar. Qaraqalpaqstannan hámme Qırǵızstan aǵayinlerdiń barlıǵına janlı sálem. Hámmege raxmet, saw bol, Qırǵızstan! Kelińizler, jalpı talantlar. Bawırbek, Bawırbek, kelip qoyıńız, Bawırbek taǵı. Alisher Bayniyazov, ózgeshe úmittiń iyesi! Кыргыз эстрада иштемел союзу жана Биринчи канал «Жылдын мыктылары» номер 1 теледолбоору жылдын «Жылдын мыктылары 2023» эмгектеги жетишкендиги, жогорку чеберчилиги үчүн Алишер Байниязов «Өзгөчө үн» номинациясы менен сыйланат. Бишкек, Кыргызстан.